Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезличил передача дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая «Россия» радиолизирад. МахӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Сания Чапиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи ноябрьла 12, хамис бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Ноябрьла 13-личив Дагъиста Бекӏ Владимир Васильев бузерила архӀяличил Ботлихла ва Цӏумадала районтази вякьунсири. Вертолётличивад хӀерикӀули, илини Цӏумадала районна Кьванада ва Гигатли шимазир дирути школабала юртани чедаиб. Объектуначир дирути хӀянчиличила Васильевлизи чебетаахъили бурибсири ил районна муниципалитетла бекӀ Анвар-ХӀяжи Вечедовли. Иша бурес гӀягӀнибиркур, Цӏумадала районнизир школабала юртани дирути сари Россияла Президент Владимир Путинна хъарбаркь ва Ботлихлара Цӏумадалара районти бекӀахъудила-экономикала шайчир гьаладяхӀ диркахънила хасти проектуни хӀясибли. Гьанна Дагъистайзир багьуди кайсахънила масъулти гьаркьятигъунти бяхӀчибизунили детаурли сари. Илди кӀелра школа чузиб 120 дурхӀя бучӀахъес хасдарибти школаби сари. ИшбархӀилис илдазир дахъалгъунти хӀянчи дарили сари. Дугелила замана бузутала хӀянчиличи хӀеруди кабизахъес багьандан, кадизахъурли сари хӀеруди бузахъути камерабира. Гигатлила шилизиб биалли, школала юртлис хьулчи кабирхьнила хӀянчира даимдарили сари. Дагъиста Бекӏ ва иличил бархти тянишбиубтири Силди шилизиб бируси спортла комплекслизир детурхути хӀянчиличилра. Илди хӀянчи сегъуна даражаличи детикилил бурибсири Россияла урибси тренер ГӀябдулманап НурмяхӀяммадовли. ИшбархӀилис спортла ил комплекслис площадка таманни хӀядурбарили, дазурбира кадизахъурли сари. Илала дурабадра участокличи машинтала гьунира барили саби. Цӏумадала районнизи бузерила архӀя дурабуркӀуси замана Владимир Васильев УбяхӀ Харшни ва ЧебяхӀ Харшни бикӀути шими-ургаб машинти дашуси гьуни бирнила хӀянчиличилра тянишвиуб. Ил гьуни Грузияла дазуличибад аркьуси гьуни саби. Россияла правительствола хъарбаркь хӀясибли, Грозный — Ботлих — Хунзах — Аракнила площадка бикӀути кӀел участокуначир дирути хӀянчи гьанналис тамандиубли сари. План хӀясибли, ил гьунили илди мераначибти халкьла мягӀничерти масъулти гьунчидикахъес имканбикӀахъу. Баягъи ил бархӀи Ботлихла районнизи вякьунхӀели, Дагъиста Бекӏ Владимир Васильевли АнсалтӀа шилизиб спортла зал ибхьнила шадлихъла далдуцумазир бутӀакьяндеш дариб. Илаб зал бирнила хӀянчи дехӀдихьибтири 2017-ибил дуслизир. Республикала инвестициябала программала дазурбазир республикала бюджетлизирад харжанира декӀардарибтири. 2019-ибил дуслизив улкала БекӀличи регионна Бекӏ дугьаизурли гӀергъи, ил зал бирнилис харжани федеральный бюджетлизирадра декӀардарибтири. Шила халкь илгъуна кьадрила балбуцличил мубаракбарес бякьунтири хӀурматла гӀяхӀли, Советский Союзла ва Россияла спортла мастерти, илкьяйдали халкьани-ургабси классла спортла мастертира. БекӀахъудила кьадрила масъулти гьунчидикахъес кумекбарнилис районна ва АсалтӀа шила халкьла шайзибад республикала бургас баркалла багьахъур ил районна бекӀ МяхӀяммад Патхуллаевли. Нуша ца команда сарра ва илдигъунти проектуни дузесаэс нушазибад лябкьуси нушанира бирехӀе. ДекӀардарибти сурсатуни пайдаладирехӀе. Объектуни биалли, гӀяхӀси качествола ва заманаличир дарес кьасбирехӀе, или умутличил бурибсири МяхӀяммад Патхуллаевли. Цалабикибтачи саламтала дугьбачил дугьаизурли, Владимир Васильевли Россияла Президент ил районнизи вакӀибти бурхӀначилара гьанбушибсири. Ца заманализиб илини багьахъур, гъамси заманализив Владимир Путинничил гьуниваэс сунени белкӀ барниличилара. ИлхӀели Ботлихла районнизир сегъунти хӀянчи дарилил Россияла Президентлизи дила бурес пикри лебси саби, викӀи Владимир Васильев. Бузерила хасси архӀяличил Азербайджан Республикализиб гӀяхӀладли саби Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидовлИ бекӀдешдируси депутатунала кьукья. Илдани ДАГ Азербайджа Милли Меджлисла вакилтачил ихтилатуни дурадеркӀибтири. ДАГ Хизри ШихсаидовИ Милли Меджлисла председатель Актай Асадовличилра гьуниваиб. Гьунибаълализир бутӀакьяндеш дарибтири Россияла Федерацияла Советла Федеральное Собраниела председатель Ильяс Умахановли, Федерацияла Советлизивси федеральный кавизла, регионна политикала, мерличиб чус чули гьуни чебиахъути ва Северла масъултазиб бузуси комитетла председательла заместитель Сергей Меликовли, Россияла Пачалихъла Думала депутат Мурад ХӀяжиевли, Дагъиста Халкьла Собраниела председательла заместитель Камиль Давдиевли, Азербайджа Милли Меджлисла председательла заместитель Валех Алискеровлира. Хизри ШихсаидовлИ чус гӀяхӀти гӀяхӀялдеш дарнилис ва гьалмагъдешла бархбасуми дузахънила шайчиб бигьунси вягӀдала дазурбазир гьунибаъниби дурадуркӀес имканти акӀахънилис Актай Асадовлис халаси баркалла багьахъур. Илини хасли буриб, Россияла Федерацияла ва Азербайджан Республикала ургар, Дагъиста ва Азербайджа парламентуни ургар бархбасуми кадизахънила ва барсур опыт пайдалабирнила, гьалмагъдеш дузахънила халаси кьадри лебси биъниличилара. Сунела яргалис гъайухъи, Актай Асадовли умутбихьиб, кӀелра парламентуни ургаб бархбаслуми бигьунси вягӀда гьаннала гӀергъира дебадикӀули ва гьаладяхӀ дашули дирар или. Гьунибаънила ахирлизиб гӀяхӀли тянишбиубтири Милли Меджлисла заседаниеби дурадуркӀниличил. Ишдусла гӀевтнила каникултала замана школабала 250 бучӀанти «Умут» бикӀуси дурхӀнала лагерьлизиб бетерхурси «21 стан» бикӀуси жагьилтала сагадешунала балбуцла бутӀакьянчибили бетауртири. Ил проектла дазурбазиб бутӀакьянчибани сагати технологияби дяркъуртири, илкьяйдали творчестволизиб, гӀилмулизиб, багьудилизиб бузутири, сабира культураби-ургабси савнилизи хасбарибси челябкьлала халатигъунти тӀалабуначи, бузерила меранала тӀалабуначи ва бекӀахъудила масъултачи бяхӀчиаибси. Илдигъунти масъулти гьанна улкала 35 регионтазир «ЛугӀурбачилси экономикала кадраби» бикӀуси федеральный проектла дазурбазир дузесаили сари. Дагъистайзиб илгъуна балбуц бетерхурсири октябрьла 26-личибад ноябрьла 4-личи бикайчи ва ахирлизиб илала бутӀакьянчибани командаби хӀясибти проектунас ахъси кьиматра бедибсири. Илгъуна балбуцла бутӀакьянчибани халкьани-ургабси чемпионатлизирра бутӀакьяндеш дарес бирути саби. Москвализибад нушала республикализи бакӀибти туристуни ДАГ Хайдакьла районнизи бякьун. 8 адамлизибад цалабикибси туристунала делегацияли районна халкьла някъла устадешличила жявлил аргъибси биъниличила бурибсири. Илдала лугӀилизиб чӀянкӀилизир някьиш дирниличилара. Бурес гӀягӀнибиркур, районнизиб туризма гьалабяхӀ башахъни Дагъиста Бекӏла хасси хӀерудилиуб бихӀули биъниличила. БегӀ гьалабси яргалис туристуни «Хайдакь» бикӀуси Россияла халкьанала гӀядатунала культурала центрлизи бякьунтири. Илала руководитель Зубайдат ХӀясановани биалли, илдас чула хӀянчизартачил барх центркад архӀяра дураберкӀиб. ГӀяхӀли тянишбиубтири Хайдакьла вышивкаличил, районна халкьли челгьули дуибти палтуртачил, илдала гӀядатуначилра. Районна бекӀ ГӀялим Темирбулатовли хасли гӀяхӀялдеш дузахъуси Хайдакьла ванза туристунас мурталра разиси саби или бурибсири. Нушаб дебали дигуси саби нушала биштӀаси ВатӀан ва нуша разилира илди диги нушала гӀяхӀлас дутӀесра. Нушачи Россияла дахъал мераначибад ва дурала улкназибадра бахъал адамти башули бирар. Илдачи халаси асар бирули саби нушала мер-мусали ва чула мераначиб нушала районна ва Дагъиста жагати мераначила хабуртира дурули сари. Туризм гьалабяхӀ башахъни Дагъиста Бекӏла хасси хӀерудилиубси саби ва нуша разилира башути туристунала кьадар дусличи-дус имцӀабикӀниличи, викӀи ГӀялим Темирбулатов. ГӀяйшат МяхӀяммадова Ахъушала районна ТӀантӀала шилизир акӀубси сари. Илини Дагъиста пачалихъла университетла филологияла факультет ва Дагъиста пачалихъла педуниверситетла социальный факультетра тамандариб. ГӀяйшат ишбархӀилизир МяхӀячкъалализивад гьарахъли ахӀенси Красноармейскла шилизир хӀеррирули сари ва илабси школализир Дагъиста мезанала дурсри кадирхьули учительницали рузули сари. ИшбархӀи ГӀяйшатли нушази сари рузуси школализир дурхӀнази нешла мез руркъяхъниличила бурули сари. Дигули дурхӀнас школализир нешла мез дяркъес, вашулив илди дурсрачи? Бархьли буралли, нешла мез дяркъес дебали къиянни саби нушала школала ученикунас. СенахӀенну ихдала шила мякьлаб даргала литературный мезли гъайбикӀути адамти, ши, илгъуна район, секӀал бугагара. Ил багьандан иностранный язык илдас илди къиянни саби, я бучӀес дигули ахӀен, я бегӀти бикӀулира бирар, се дирутив нушаб дарган мез, литературный, нушала мез лер, нушала цӀудхъурла мез лер, нуша их мезличил гъайдикӀалли биуси ахӀену бикӀар. ЦӀудхъурла халкь саби ихаб хӀербирути. Илдала мез литературала мезличирад гьарахъли сари. Къиянни саби, илдас саралти мез, сагати мез тяхӀярли руркъес чевкъули сари даргала литературала мез. ХӀела дурсрала дурарад дурхӀначил мез даргахъес саралти далдуцлуми дикӀа леру хӀянчи дурадуркӀути дурхӀначил? Илгъуна секӀалра леб нушала, сенахӀенну нушани даргала мезличил мероприятиеби дурадуркӀехӀе. Ури нуни Рабадан Нуровла творчестволис хасбарибси мероприятие дураберкӀили, лебилра чула мезли гъайбикӀути Рабадан Нуровла жуз сунела мезличил саби, цӀудхъран мезличил. Ил багьандан нуни ихабад школализибад декӀарбарили рурсби, уршби, ит чула лугъатличил гъайбикӀахъули, сцена кабихьира. Ишавад нушала шагьарлизивад халкьла поэт, писатель Кьасумбек Миграбов живарили вакӀиб. ЦархӀилти лебри. Дебали гӀяхӀли илгъуна даргала мезличил бетаур нушала ил. Кружокуни дирар. Дила кружок хӀе дарган мезли биаллира, урус мезли биаллира, ученикуни лукӀес бурсибарес, чуни се-биалра пикрибарес, хабар лебу, назму лебу, илгъуна секӀал белкӀахъес бурсибируси кружокра хӀеб нушала. Вот илкьяйдали саби. Нуша дируцад секӀал кумек леб нушазибад, амма ученикунас илцад бучӀес дигули ахӀен. Гьанна нушала ва дурала улкназирти хабуртачира лехӀдизирая. Россияла президент Владимир Путинни даг Бразилиялизиб дурабуркӀуси саммитла бузерилизир бутӀакьяндеш дариб. Сунес БРИКС бикӀуси Бразилияли, Россияли, Индияли, Китайли ва ЮАР-ли бутӀакьяндеш дируси балбуцли сунела бузери даг бехӀбихьибсири. Балбуцла дазурбазир чедир гьандушибти пачалихъуни-ургар бизнес-форумла ва царалтира далдуцлуми ахъси даражаличир дурадеркӀибтири. Россияла президентли дуги Индияла президент Нарендра Модичил ихтилатуни дурадеркӀиб. Россияла президент Нарендрачил сентябрь базличив Россиялизив Владивостоклизиб дурабуркӀуси Востокла экономикала форумла дазурбазивра гьуниваибсири. Путинни ва Индияла президентли чули гьалар улкни-ургар дахъал кьялабазир дигьунти вягӀдурти гӀямрулизир секьяйдали детурхулил бурибсири. Россияла президентли буриб, Индияла Россияла ургабси вачарла кьадар 2018-ибил дусличибад 18 процентла имцӀабиубли биъниличила. Путинни буриливан, Индияла президент Нарендра Модичи лябкьуси дуслизиб Москвализиб хӀерли бирар. Лябкьуси дусла май базличир Москвализир дурадуркӀути ЧевяхӀси Чедибдеш сархила 75 дус диънила далдуцлумачив ну хӀечи хӀерлира, викӀи Владимир Путин Модизи чула гьуниваънила ахирлизив. Россияла президентли илкьяйдали Китайла бекӀличилра ихтилатуни дурадеркӀили сай. Бразилияла президент Жаир Болсонарочил дураберкӀибси гьуниваълаличир диалли, кӀелра улкни-ургарти ва Боливиялизибси ибкьси агила масъулти хӀердарибтири. Россияла президент саммитличив халаси докладличил гъайухъи, гьала-гьала 2020-ибил дуслизив БРИКС-ла саммитлис Россияли бекӀдеш дарили дирниличила чебкад дурусли бурибсири. ГӀур президентли цалабикибтази балбуцлизир бутӀакьяндеш дирути пачалихъунала бургачил даршуси атом дурайънили улкнас барсур пайда лебхниличилара буриб. Путинни бурни хӀясибли, Россия Китайличил ва Индияличил даршуси атом дурайънила кьялилизиб бузули саби. Нуни хӀу хӀушара ил кьялилизир дузахъес жидирулра, викӀи Россияла Президент цалабикибтачи дугьаилзули. Форумла бузерила дазурбазив Владимир Путин бархбаслуми гьаладяхӀ дикнилизиб бузуси банкла сагаси председательличилра гьуниваибсири. Россияла Президентли БРИКС-ла бутӀакьянчиби лябкьуси дусла июлла 6-личиб Владивостоклизиб дурабуркӀуси Востокла экономикала форумла бузерилизир бутӀакьяндеш дарахъесра жибариб. Дунъяличибси экономикалашалси ибкьси агиличи хӀерхӀеили, Россия бизнес-обществобас мурталра кумекбарес хӀядурли саби, викӀи Россияла Президент. БРИКС-ла саммитла бузерилизир 1000-личибра имцӀати адамли бутӀакьяндеш дариб ва балбуцла бутӀакьянчиби улкнас пайда хести дахъал проектунира пикридариб. Россияла оборонала промышленностьла масъултазив узуси вице-премьер Юрий Борисовли улкала Президентлизи пачалихъла заказуни дирути ватӀанлантачи Россиялизиб дураибси оборонала промышленностьла продукция айсахъес хъарбарахъес тиладибариб. Борисовли Россияла оборонала промышленностьли дураибси продукция нушала улкализиб бицахъес виэсти чумал тяхӀяр гьаладирхьули сай. Цаибил тяхӀяр. Россиялизиб дурайуси продукция батурли, дурала улкназибад оборонала промышленностьлизиб пайдалабируси продукция ахӀейсахъес. КӀиэсилра тяхӀяр. Россияла оборонала комплексличил вягӀдурти дихӀи, гӀурхӀели ил продукция чузи айсахъесра. Илди ва царалтира тяхӀуртачила бурибсири дуги Юрий Борисовли правительствола члентачил Владимир Путинни дураберкӀибси совещаниеличив гъайухъи. Ишдусла август базличивра Россияла промышленностьла министрли Россияла оборонала кьялилизиб дурайуси продукция нушала улкализиб бирцахъес ибси сунела пикри гьалабихьибсири. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи.